We papa watamusewo. Shina ewe nawe? Papa watamusewo. Eh? Ingola ndi half pati tsase tsosana tsatyenukha kila ari busa bitsina. Ate sengole endye? Iya papa we basiya. Mbona ungolelekho order khu Brit Express ufunilekho tsi half pati tsinjakha ni bileka. Ngukholele order khu Brit Express bakhurere half pati ni bileka. Hey. Ngulomele hendi bakulisirakho bileka ne tsi half pati. Bayaya ulomela ori Brit Express ukholelakho order namwe shina. Mukhasi unywa shi? Onywa shina numwana wo? Mbuno unyonyole busa bayaya ika khunyonyola inyonyole ulome ori wakholele mesobi yano neshindu shiba shiri na shiri wanamela ori Brit Express ikhola eryena. Ngulomele ndi Aha. Brit Express app utsya musimu yo wadownloadinga Eh. Google Play Store obata Apple Store wakholelakho order iye bindu electronics bya buli shikuka ni home appliances Iyongela. Buli shesi ukana shosana ukana kama TV ukana tsiradio uli khukana kamanda ke tsisimu khukana binanu buli shesi ukana oba esimu ye loan bali kamaduka kakhabi busa mu wholesale ni retail byosi byesi ukana. Ari isho shonyelele shiukhasilewo khunyonyola notaliwo khungukula mbu simanyi namelele mbu simanyi nywa binani. Oh papa, Eh? nase nase nangolelawo order yekama yekamaye yekamayirungi endye. Ngole order ye kamayirungi? Eh. Itsano ku itsano Yata. itsano. Itsano ku papa tsonjesekho Papa mungono. wonangupa. Yalolekesa khulya kamayirungi. Kumbafu. Eish. Bangladesh. Brit Express app.